jɛn. Ŋuɔ̱n lɛ ram jɛn gua̱a̱th mi ci ram ben in tɛmɛ. Then dee cu jäŋ adä. Jɛn gua̱a̱th dee kɛ thi̱n mɛ. Ɛ jɛ wä. Ɔnɔ ma invite. Yeah. Invite friend to watch. Yeah. So nɛ ti kɔn di go̱o̱r ɔ ba guic jɛ kɛn live domo. Bi kɛ mɔ invite nɛ kɛn diaal. Yeah, yeah. And then from there, after you invite them, you go back. Nɛ mɛ bɛ la finish yɛ lɛ. Yeah, yeah. Just do this. No, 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 I'm talking about a ti live, right? Done nɛ. But go̱o̱r ni bä ran nööŋ. Bä ran nööŋ. When you go live, ti ram la bä kä ji̱ la ran nööŋ kɛ bɛ ji̱ mi go̱o̱r bia ruac kɛɛl at the same time yɛn ran. Aba mi liɛŋ ji̱. Liɛŋ ran ta. Liɛŋ ran kɔn kui̱ nɔ ji̱ ram mɔ ji̱ na mi rɔ la nɛy. Yeah. Ni rɔ nɛy. So mi cä ku wa kä ŋa̱t ni mɛ nɛ ni ci nɛ di nɛy dɔŋ rɛw. Lol ni wä mi ci ran nɛ ja̱ŋ a di tɛmɛ. Ci ji̱ ram ŋuɔ̱n tɛmɛ mi nɛ jak request. Kɛ bä invited. Kanɛ nɛ dara. Ta ji̱ mɔ. Very good. Very good. You are hearing me, right? Okay. Mini jak ɔ ci na ŋuɔ̱n. Kanɛ mɔ gɔaa wä biɛ kulɛ tok kɛ kɛ wä ba liŋ. Don't cut off now. Okay. Yeah. Kɛn bä dok ni latdɛ. Ni a dok ni latdɛ. Yeah. Yeah. It's okay. Cä kulɛ thil telephone mi dɔ̱diɛn. Dee thur ni gɔn dee kulɛ cia. No, it's okay. Nyuurä bä. Nɛn kɛ ji̱ kɛn. Yeah. So just finish it up. Gɔaa mal ciɛ mal ni cia thiɛŋ mal. Yɛn nɛy te guic ɛ tɔnä. Ci lɔcdä tɛth kɛ nɛndun. Ɛn cia but kɛ mal kiɛ cia thiɛŋ mal. Kɛ nɛy tin kɔn tin ker kɛ ɛn time mɛ. Especially ji̱ United States. Ɛn kä rɔɔdä prepare kɛ wä ben live at this time, but min cä yɛ nɛn la wä cia join. Cä go̱r bɛ min, cä go̱r min daani dee ben lat. Dɔŋ mi tëë ram mi cia join min daani cɛ nɛn. Yeah. Cä go̱r bɛ ben lat mi ci ben mɔ. Min wä cän bi lɛ lo̱ jɔk jɛ. Cäŋ ni mɛ ci jɛ luɔk min daani cä go̱r bɛ jɛ, ba lat kɛ jɛ. Kɛ mɛn daan go̱o̱r ɣöö dee ben lat. Kɛ lat mi dee kɔn diaal dee dunan ben a liɛŋ mɛni ɛn dee dunan liɛŋ ci dunan diaal wä lat ni jɛ. But ci Facebook cɛ lo̱k. Ca ɣɔn kɛn page mɛ cɛ nyan. Mɛn cä lɛ wä kä page dɔ̱diɛn. Ya, ɛn jɛn mɔ. Cä go̱r bä thop message, bi ram mi liŋ in jɛ liŋ. Mi ram mi ti wi̱c guam in wi̱c ta̱a̱ thi̱n, kä dɔ̱ŋ bɛ cu ŋa̱c. Kä mi ram mi ti guam dɔ̱diɛn bä, kä ŋotdɛ bi mi ci kɛ nɔmɔ bi liŋ. Ɛn jɛn mɔ. Kɛ nhiam, yɛn i̱ din ci ben, cä ni di cɔk bäkɛl cä kɛ nɛn. Cä yɛ la tɛ lɔc. Cä jɛny bä, yɛn i̱ din kɔn la followers nikä. Diɛ wä jɛ. Cia ga̱c bä. Kɛ pek mi bäär. Mi wakä mi dan in bäkä. Kiɛ cä go̱r bä ciɛ kɛ yɛ kɛn time mɛ. Kɛ gua̱a̱th mi tɔɔt mi ci wä. Mi ji̱ ram mi ci message jɛ kä kiɛ tëëkɛ video mi cä jɛ kä ji̱. Please jɛ jiök ɛ ɣöö nɛn video mɔ. Kuɔ share kɛ network du. Kä car mɔ di lat ni kɛ kui̱ video kä nɛ mɔ. Ɛn a ram kɛl kä ni din kɔn dɔŋ. Mi cäŋ tëëkɛ mi ci tuɔɔk. Mi lɛ rɔɔdɛ dhɔran. La di̱n ɣöö bä thöm ni duɔ̱ɔ̱r. Ka rɔɔdä min cuŋ kɛ ɣöö tëëkɛ mi bä la̱t. But rɛy juɔkä ni mɛ tëëkɛ mi ciɛ tac mi ci lɔcdä jakä jiɛth ɛlɔ̱ŋ. Cä tekɛ emotional mi di̱i̱t. Cä ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ cua kɛ car rɛydɛ. Tëëkɛ video mi cä guic. Video mɛ guic jɛ kua yɔc kä Gambela. Tëëkɛ gat nyaal mi tɔt. Gat nyaal ɛmɔ Cial ciötdɛ Nyamak. Ce̱tkɛ mɛn cä la yɛ mɛn daan ɣöö gua̱n dee ben kä mɛn dee Nyamak kiɛ nyiman Nyamak dee ben kä live kä kɛɛl. Cɛ rɔɔdɛ dui̱r mɛn daan. But go̱o̱r ɣöö bɛ lat, mi cäŋ bä picture ɛ yɔ bɛ post, bɛ ci post la ɣöö cɛ yɛ lar gua̱a̱th tɔt thi̱n. Yɛ nɛy tin kɔn ɛ la, ala nɛy tin ŋäcä kiɛ tin te kä page den ɛmɛ. Gat tɔt cial i̱ Nyamak ɔnɔ, according to information i̱ tin cä liŋ. Jekɛ jɛn guic ti kɔn kä social media ni. Nyamak jɛn i̱ nyadan kɔn Nuäri. Nyamak tëë mi ci kac wi̱i̱dɛ. I believe dɔ̱ŋ cɛ tekɛ run da̱ŋ rɛw kiɛ run diɔ̱k kɛ jɛ. Ci Nyamak cɛ lät ila cɛ tekɛ mental health. Rol English ni cɔal jɛ mental health. But kä kɔn tëë ciöt kɔ̱kiɛni. Kiɛ guic mi dɔ̱ŋ mi lɛ kɔn a guic jɛ. Ci Nyamak, ca ram mi ci cia̱a̱nɛ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ nan in cieŋ jɛ kɛnɛ ciɛ manä. Ci Nyamak cɛ end up kä ɣöö cɛ wä wi̱i̱ car. Mi ci Nyamak cɛ wä wi̱i̱ car ɛnɔ. Kɛnɛ ci kac wi̱i̱dɛ mɔ. So cɛ rɔɔdɛ wä ji̱k ram mi ci wä rape. Bä cɔl wä rape kɛ wä thilɛ permission. Mi ca thiec kä jɛ kiɛ cäŋ ca permission thiec bä kɛ ɣöö ciɛ capable mentally ɣöö dee decision dee make. So ci rɛ ram mi kap bä ni jɛ piny. Ci Nyamak ca ram mi ci ruet. Mi ci ruet ni. Ca Nyamak ca go̱r ciɛ manä, especially nyimanä. Mi ci nyimanä go̱r ni, nyimanä kan cɛ nööŋ cieŋ. Amäni mɔ ca ben take care nyimanä ni. Mäni mëë cɛ gat mɔ cɛ dap. Mɔ cɛ gat mɔ mɛ cɛ dap ni. Ca wän kɛ ɣöö ba kuɔ gat kɛ ɣöö cɛ nhɔk ɣöö bɛ gat bɛ take care kiɛ bɛ luth. Ŋuamä ni, ci nya, bä share video. Yeah, thank you. Gɔy gat wec. Ci Nyamak puɔ̱nydɛ, ci na kuiɛr kɛ jɛ mɛni mëë ci Nyamak, sorry, Nyamak cɛ lo̱k. Mɛ cɛ lo̱k kɔni, kɛ gua̱a̱th mi cikɛ pay bädäk ɛ thaar. Ci Nyamak cɛ na dhal. So ci Nyamak cɛ ca ram mi ci loc gua̱a̱n ti thi̱n. Kä ciaŋ min cieŋ ɛ jɛ. Ci nyiman cɛ dɔth kɛ gat, mi cɛ dɔth kɛ gat mi ci ciaŋ cuckä cɛ lɔ tiamä. Cɛ jiɛn, cɛ wec inan lɛ na wee lɛ thi̱n. Wec ɛmɔ diɛ jɛ ŋäc yɛn in kɔn te kä Ethiopia. Ca par wec bä kɛ ca gua̱th mi bär Asosa. So mɛ cɛ wä lät thi̱n ɛnɛ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bi gat bɛ tekɛ support kiɛ bɛ mi̱eth kulɛ jek. According to lat in cɛ lat kɛ jɛ, jɛn i̱ mëë la jekä, la jekä kä gat. Bara mëë dan ɛ kulɛ take care kɛ gat. Kenɛ lat mi ci lat ɛmɔ, kenɛ lɔ lat kɛ gua̱a̱dɛ. Ci gat lɔ cuc kɛ buɔth. Ci gat cuk kä ɣöö cɛ moc kɛ juɔth nyin ŋuan. Ci gat ɛmɔ ta̱a̱ yɛ guic ɛ jɛ, cɛ ni guic ci raan tekä. For the first video, nɛn ɛ jɛ kä video. Ɛ jɛ ni mɔ. Ɛŋuamɔni, cɛ tekɛ ji̱ Kuɔth ti ci jiɛɛn ni din kɔn ala ruac Kuɔth ɛ jiɛɛl. Ɛ ɣöö ba ram mi cuc ba lɛ wä gil, ba ram mi ci lɛ pak luaak Kuɔth ba lɛ wä gil. Visitation ɛmɔ ci kɛn ɛ lat, mëë ci kɛn ɛ lat. Ci kɛn Nyamak, ci kɛn nyiman ci kɛn ɛ wä jek. Nyiman kan ciötdɛ, kan ɛ kan. Kä diɛw jɛ ba kamä kɛn i̱ din kɔn tin kuɔlɛ connect kɛ jek. So gɔmɛ ni mi ci kɛn nyiman nyamak ci kɛn ɛ wä jiäk ɛ ni kɛ gat kɛ tetdɛ. Cɛ riɛk mi cɛ riɛk ɛmɔ cɛ lat. Cɛ lat ji̱ Kuɔth. Mɛni mëë ci ji̱ Kuɔth ci kɛn ben ci kɛn ɛ nööŋ. Mëë ca nööŋ, ci na ben tekɛ good understanding ɛ wee ŋu ci tuɔɔk ɔni. So cɛ lat na, ci ram mi tekɛ rialɛ, cɛ thök. Ca kam gat ɛmɔ. Ca gat naŋ duel wal. But kɛ ɣöö ŋi̱c kɔn ɛ ɣöö yio̱w Ethiopia. Mi cäŋ ca kɛ ji̱ kɛ la ki̱ni da̱ŋ rɛw kiɛ ki̱ni da̱ŋ diɔ̱k. Diɛw jɛ. Dee kɛ thuɔ̱k ni kɛn jɛn ji̱ thaak ɛn ɛmɔ. First of all, dee lar ɣöö dee Kuoth. Dee ji̱ liak kɛ ɣöö ɛn dee duɔl luɔ̱ŋ kɛ lɛn rɛy Nuääri. But mi cä rɔɔdɛ isolate kä ɣöö cän duɔɔr dee tuɔɔk kɛ ɣöö bä la̱t. Dee ji̱ kɛ ɣöö duer. Duŋni ɣöö as a man dapkä. Ci duŋ nyam cɔal i̱ nyam makä. Cɛ jiɛc nhial walɛ kä ɣöö whether ŋa̱cä ji̱ kiɛ kuecä ji̱. Ci thiec kɛ luäk kɛ ɣöö dee kɔn nyam mak mɔ. Gat tɔɔt cɔal i̱ nyam mak dee kɔn ɛ luäk kɛɛl kɛnɛ gatdɛ. Second to that, I can't go further. Ɛn nyam mak puɔ̱nydɛ. Mɛ ci nyiman mɛ cɛ ben ɛnɛ. So cɛ tuɔɔk ɣöö nɛnɛ, ca ɣöö ni dee go̱r. Mɔ ca go̱r ɛnɛ, according to information in cä jek, ca nyam mak ca wä jek ni kä Maiwut. I mean, kä ca wä jek kä Pagak. Mɛ ca nyam mak ca wä jek kä Pagak ɛnɛ. Ca nyam mak ca wä jek la ɣöö ci rɔɔdɛ diɛn inyɔk ɛ kɛ piny. Ca nyam mak ca nyɔk ruet. Kɛ tin liɛŋä kä kɛ tin ci kɛn kɛ kamä. Cɛn kɛ wä go̱r gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Dee kɔn kulɛ thiec kɛ ɣöö rɛydan kɔn Nuääri. Tëëkɛ ti dee kɔn kɛ luäŋ kɛ lätni. Duŋ mi la raar rɔɔda thiec kä rɔɔdɛ ɣöö mi latdä nɛmɛ, ɛ mi dee benefit ni naath kiɛ mi dee yar ni naath. Mi la raar rɔɔda thiec. Ɛn cä ŋäc i̱ wee ciaŋ cɛ bɛc kä kɔn. Ɛn bɛc in ci bɛc kɛ jɛ cɛ kɔn nööŋ ɣöö anything mi la rɔɔdɛ. Ciɛ mi dee raan ɛ lat. Ci raan ɛ dee lɛ kɔn car bɛ kul ɛ lat. Kɛ ciɛ ni dee mi lar ɣöö nyam mak puɔ̱nydɛ. Wut naan rueetdɛ kɛ gaat da̱ŋ rɛw da̱a̱ wut kɛl. Kä känɛ ŋa̱c ɣöö dee ka wuni da̱ŋ rɛw ti dee ŋi̱ethkiɛn dee kɛ ce̱tkɛ ŋi̱eth nyam mak. I believe ɣöö da̱a̱ ram mi ci jiäkni jɛ ɣöö bɛ take advantage of her. Because she's not capable mentally. Ca mi ci nɔmɔ ca lät kä gat ɛmɔ. But dee kɔn diaal thiec kɛ ɣöö canɛ nyam mak luäk kɛnɛ gatdɛ. Plus gatdɛ kɛn ni dapɔ ni. Ɛ ɣän mi ti yiö dhiecku. Please. Thum ni kɛ bi yiö dhiec kɔ̱kiɛn ni bikɛ lɔcä. Ɛn ni mɔ tekɛ ji̱ mɔni dee luäk thiec kɛ kui̱ gat kɛnɛ mɛ. Kɛ ŋa̱cä jɛ ɣöö mi cɛ tëk in gat ɛmɔ tëë mi dee lat run rɛy gaat Nuääri. Ɛn ram mi guic ɛmɔni kä ŋäcɛ jɛ ɣöö Dee tekɛ mi nyuny nyuny mi dee jek. Gua̱a̱r ruac ɛ thi̱n ɛn tämɛnä. Ciɛ ciɛndä. A gua̱a̱r la̱t. But min ci ben gua̱a̱r la̱t cɛ jɔɔc ɣöö tëë ni di ciɛ nööt ɛ thil ɣöö yes. Ta̱a̱ tekɛ buɔt i̱ la ŋɔcdä. I'm not happy. Ci lɔcdä tɛth. Min ca thiec yes cia lat. Kä cia go̱r ɣöö bä kɛ nyuɔth video ni. Ci kɛ luäk ci kɛ nɛ ŋun. Kä ri̱wdiɛn cikɛ Nuääri kɔn. Kɛ juɔ̱ɔ̱r. Nyam kɛl kä ruaadɛ. Jɛ la nyimaar mi cɔal i̱ Rose mi lɛt ɛn gua̱a̱mɛ. So ɣän dee jiök ni kɔn ɣöö ciɛ maar. Canɛ gat ɛmɔ canɛ jɛ luäk. A gat ɛmɔ a ji̱k tëk te ni kɔn. Ŋa̱c jɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk mi ce̱tkɛ nɛmɛ la kɔn i̱ cuŋ kɛɛl kɔn Nuääri. La cuŋ kɔn kɛɛl kä cuɔ̱ŋdan kɛɛl. Ɛ jɛn banɛ rik tin kɔn tin jek kɔn. Ɛ jɛn banɛ kɛ luäŋ kɛ jam. Gat ɛmɔ kɔn guɛy jɛ duŋ tëëk ɛ gua̱a̱th mi duŋni kɔn kɛ network mi bumbum. Ɛ kumɛ kua pɛl mi ci kɔn thil kumɛ. Mi ti kɔn kɛ network mi bumbum mi la cɔal kɛ network mi ti rɛydɛ kɛ diɛn. Dee riɛ kɔn ji̱k la wä ci kɔn rɔ prepare. Kɛ wä banɛ jɛ handle i̱di. Korik ti ti tuɔɔk ni ciaŋ. Ciɛ walɛ kärɔ ciɛ jɛn duŋ nyam makɛ mɛ kärɔ adɔ. Ci rik ti nyin ŋuan cikɛ tuɔɔk ni wän kä ŋuɔt wä kɛ ben kɛ rik. Ba ta̱a̱ dan kɛɛl. Kɛnɛ ɣöö ɛn state of kɔn cɛr kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ben walɛ. Kɛ ɣöö cɛ rɔ la̱t. Go̱r kɔn ɣöö ban wi̱c kä ɣöö tin kɔn ti nhiam. Ɛŋu la plan kä kɔn? Plan dan ɛ leŋu? Ji̱n mi ti nyi muɔɔr kiɛ ti däm muɔɔr. Ciarä mat ala nɛ ŋuan nɛ dhiec nɛ wäl. Ti yɛn kɛ lɔc kɛɛl mi go̱r yɛn ɛ ɣöö bia ciɛny la̱t. Thɛm mi dee yɛ pen ɣöö luaŋ yɛn ɛ dee yɛn ɛ luaŋ. Ban mi raan ɛ wi̱i̱ a guic inɛ nɛ riɛk ɛmɛ a ca bi luäŋ. Mi ca lar i̱ ca bi luäŋ ca luäŋ kɛ. Cäŋ kap kɔn raan kɛ ɣa̱c a kap ji̱ kɛ ɣa̱c. Mi ji̱k rɔ la ji̱k rɔ ɣa̱c ɛmɛ ciɛ bi luäŋ ciɛ bi luäŋ ɛ lɛ kui̱c. Ti ca luäŋ. Duŋni ɣöö mi cie lar i̱ bɛ luäŋ. Jɛn i̱ kual a wa ŋak i̱ ɛ gua̱n ɣa̱a̱ni. Kɛ ɣöö bɛ kuɔk thi̱n ɛ lɛ mɛn mi bɛ luäŋ. Ɛn dee jiök ni yɛ ɣöö gatdä tɔɔdä mɔ mi ciɔl i̱ nyamadä. Kɛnɛ gatdä mɛ kɛɛdä mɛ dho̱o̱lä mɔ mɛ tekɛ path 16. According to Malende. Kɛnɛ nɛy dee kɔn dee kuël ɛ wä jek. Gat tëë path 16. Kä mi wä yɛn thurä dee nɛɛni yɔɔk kiɛ thurä ni kɛ dee dɔ̱ŋ cia nɛɛni kä social media. Kɛ for the first time a ka̱n i̱ tekɛ connection kä ɣöö bä luɔt a go̱o̱rä nɔmɔ kuanɛ nɛn i̱ ji̱ kä social media. Ca dee rɛŋ ni ɣä ca yɔn ɣä kä i̱ nya tɔc inɛ nɛ i̱ luäk nɛy kɛ nɛmɛ. Nɛn ni jɛ ci mɛ lɛ kɔn ɛ wi̱cɛ kä social media. Mɛmɛ cä luɔt ɛ cä go̱r. Ɣöö ŋut tuɔɔkɔn. Kɛ ɣöö kɛn nyin kɔn bä go̱r kɛn evidence. Mi naan kɛ cäŋ dɛr kä nɛy mɛn bak kɛ ji̱ Africa. Cä wä ni ɣöö dee nɛy ben live. Kɛ ɣöö ala puɔ̱ny nɛy la jiɛn dee bä lat la jiɛn. Amäni mɛn ci telephone cɛ lo̱k. Ci nɛy ɣɔn ni kä ti nyin ŋuan. Mi dɔ̱ŋ tëë ram mi la mal ɛ bä kä page dee nin. Kɛ ɣöö la ba̱rɛc kä bä ri̱t nyɔk kä bä lɛ wä luny jɔk ɛ page mi dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ɣöö cɛ ram mi cɛ allow. Cäŋ cɛ ku jiäk ŋuɔ̱t. So mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛ jɛn in ci pen ben ɣöö bɛ ben. Then cä ji̱ kä kua jɔwdun kua record kiɛ kumɛ la riɛk kuɔ lat. Then bɛ ben post. But cɛ go̱o̱ri cɛ nɛ bi post baŋ. Dɔ̱ŋ ci yɛn a liŋ ni from the beginning kä yɛn ni din kɔn in ci ben kudä. Sorry, ci ten ci ben rɛc kɛ nhiam. Lɛlɛ jɔ̱ŋ bä nyimaar in ti nɛy kɛɛl lɛ nɛy kɛɛl in wär in mɛ ɣöö. Mi dɔ̱ŋ tëëkɛ mi cä misread. Tɛ jɔɔc ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Mɛ mɛn ci nɛ yuk piny ni ɣöö kɛ ɣöö ci na bɛ rɛc. Then dee cu bä lat yɛ. Ci lɔcdä tɛth. Kä dee ŋot kɛ mi lar jɛ yɛ yɛn i̱ kɔn pay ben. Kɛ gua̱a̱th mi ci gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ ɣöö min bäkä ɛ duŋ gat kä mi tɔɔt mi cɔal i̱ Nyamak. Nyamak ci wi̱cdɛ cɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kɔr run di cop kɛ rɛw kiɛ run diɔ̱k. Mi ci wi̱cdɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r ni. La kɔn ka cɔl i̱ Yuaŋ ba ro̱o̱l ɛmɛ cɔl nɛy kɛ mental health. I don't know mi cop kä dementia. I don't think she dementia and mental health. So mɛ cɛ cop in gua̱a̱ mɔ ni cɛ ciɛndiɛn cɛ lo̱k. Cɛ run away la cɛ wä cieŋ ni wi̱c car. Nɔmɔ cɛ lɔkɔ ni cɛ jiɛn cɛ wä ni piny. Mɛ cɛ wä piny ni. Ɛni cɛ lɛ wä jɔɔc wä tëë ram mi ci wä ka piny. Ci gat wä pɛl la ci gat wet. Mɛmɛ ca gat ca luɔc ni. Ca ben ja dap ca guic thi̱n nyiman. According to mɛn cä liŋ mandiɛn cɛ ti thi̱n. So mɛ ci nyiman cɛ guic cɛ jakä dap kɛ mal. Ci nyiman cɛ lɛli jiɛɛn. Wee Nyamak kɛnɛ gatdɛ wee kä wurikä cɛ kɛ ba̱ny rat diɛn. Ci Nyamak cɛ lɔ jiɛn nyɔk cɛ lɔ wi̱i̱ car. Kɛ mɔ te wi̱i̱dɛ mɔni. Ma ci gat loc wi̱i̱ car ɔ. Kä nyimanɛ jakä Asosa. Yɔ kua ko̱rɛk mi ciɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Bi yɛn a lar. It could be on the locker. Back here. Yeah. Ɛn gua̱a̱th mɔni ma ci nyiman. Cɛ wee kä Asosa mani. Kɛ wee kuɛ lɔ ɣɔn wee lɛt kɛ mi dee gat ɛ cam. Ci Nyamak cɛ lɔ jiɛn. Cɛ lɔ wi̱i̱ car nyɔk. Mɛni mɔ ci Nyamak cɛ wä hɛn a bala wä cɛ wä ruet nyɔk. According to nyiman mi ruac kɔn ɛn tämɛ, cɛ lɛ la gat ɛmɔ mi cɛ dap thaar. Cɛ tɛ gat mi dɔ̱diɛn mi ruet kɛ jɛ mi ruac kɔn. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä wa kap ni jɛ piny ko mental ciɛ kɛp ɛ bä lɛ ɣöö. Dee decision ɛmɔ dee mɛk. Kä rik tin jɛ kɔn gua wä ci raan riɛk raan diɛ jek thi̱n. Kɛ ɣöö ɣän diɛ wä jɛ rɛy lɔaacdɛ ɣöö ɛ nyam mak puɔ̱nydɛ ciɛ wut kɛl ɛmɔ. Wut ɛ ciɛ dap gat thaar. Ci jɛn ciɛ nyɔk ɛ dap gat ɛn walɛ. Guɛy jɛ mi ca lat inɔ. A la ram mi la raan. Ci ram mi cɛ riɛk gat kɛn ɛmɔ cɛ rep. Kɔ cɛn bi lar ikɛn wun itɔ. Tekɛ kä stage in ti nyam mak thi̱n. Mi dee raan ɛmɔ ku lat la kui̱c jɛ. Duŋni ɣöö ciɛ jɛn in bäkɛ ɛn bakɛ ɣöö canɛ gat ɛmɔ canɛ jɛ luäk kɛnɛ man. Kɔn puɔ̱nydɛ nyam a go̱o̱rɛ duɔl wal. Go̱o̱rɛ duɔl wal ala puɔ̱nydɛ. Kä gat ɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ duɔl wal. Kuak kɔn diaal ɛ thiec kɛ ɣöö mi ti̱i̱ kɛ rial. Cieŋ liɛl kɛ la yiöth dhieec. Yiöth dhieec ku kɛnɛ yiöth dhieec kɛ mi cikɛ ro̱o̱diɛn mat. Tëë mi dee kɛnɛ wä lot kä gat ɛmɔ. Ɛn i̱ ŋun yiöth dhieecku, yiöth dhieecku mi cikɛ ŋun bi Kuoth ilɛ lɔ moc kɛ yiöth dhieec kɔ̱kiɛn. So ɛn jɛn topic ɛmɔ jɛn bäkɛ ɛn thia̱a̱n ɛmɛ. Kɔn ciaŋ dhɔaaran kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuääri. Go̱o̱r ɣöö bi raan a kɛn kärɔadɛ la jɛn. Bi gua̱n guic i̱ ɛ dhi luäŋ kɛ län bi lat la ji̱n. Contribution nan ci bi di̱n ɣöö banɛ contribute kɛ ti jiäk. Ɣän ci lɔcdä tɛth kɛ nɛy diaal kɔn ci ben. Live video mi cä ben thi̱n cä na go̱o̱rä bä jäny ɛlɔ̱ŋ thi̱n. La ruac ɛ jɔɔkä min cä go̱o̱rä bä ruac thi̱n. Kɛ tha̱a̱ŋ kuɔth lɛ na guic i̱ nyio̱o̱k ni ruac wä bi ruac nyio̱o̱k. Cɛ la gua̱a̱l ɔ. Amäni in liɛŋdɛ bä. Ca la liɛŋkä. Ci lɔcdä tɛth. Cä yɛ lar mal yɛn i̱ diaal in kɔn ci ben. Tin ci live ɛmɛ tin ci join. Ɛn i̱ luaŋ ni nya ma kɔn i̱ din kɔn in tekä Western country. Like mi ji̱ ram mi tekä US kiɛ ji̱ ram mi tekä Australia kiɛ ji̱ ram mi tekä Europe. Mini ni din kɔn in te ram mi te mi luaŋ raan. Wanɛ jɛ wä bi kɔn ro̱dan luäk. Kä riet mi la ma ɛn ama la rɛy ruacdɛ ɛ ɣöö kɔn. Ala ciɛny cɛ bi tuɔɔk baaŋ cɛ bi tuɔɔk kä ɣöö i̱ mi ci duɔɔr a tuɔɔk ci mɛ ci nɛ mɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. I̱ banɛ wä thi̱n i̱ banɛ lɛt. Kɔn go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ rɔ commit. Banɛ rɔ dan commit lɛ ɣöö bi kɔn duɔɔr la long term plan go̱o̱r ni jɛ ɣöö bi kɔn luɔt ɛ go̱o̱r. Ɣöö bi kɔn tekɛ long term plan. Ɛn tämɛ la duɔɔr a tuɔɔk bi kɔn rɔ dan kur ru bi kɔn wä thi̱n la ɣöö lɛt kɔn kɛ yiëë kɔn diaal. Tha̱a̱nɛ la kɔn min cɔal i̱ emotional la kɔn a jɛ la kɔn ŋɔak a lɛt kɛ jɛ ŋɔ. Ciɛ mɛn cä la riɛm ɛn da̱a̱n ɛ ɣöö yes ci lɔcdä jiääk. Tha̱a̱ŋ kun in dee raan duɔl lat ikɛ ɣöö yes ci lɔcdu jiääk. Ciɛ lät ikɛ ɣöö yes, this is the right thing that I can do. Ɛn kɔn luaŋ ni mɔ dee kɔn a luaŋ kɛ lɛn ni mɔ. Kiɛ lan ni mɔ dee kɔn a luaŋ kɛ lɛn ni mɔ ni. Ci lɔcdä tɛth. Kɛ Kɛ yɛn diaal yɛn i̱ din kɔn tin guicä. Cɛn bi lɛ kuɛn i̱ ciötkun. Mi ji̱ ram mi kuecä bä, tɛl lɔcdä kɛ bendu. Bi kuäär ni Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɔn kɛl kɛɛli. Ɛn duŋ wa̱a̱ lɔcdan kɔn i̱ tin te kä Western world. Yeah. Dee ni jɛ ɣɔn ɣöö dee kɔn tekɛ plan. Lɛ kɔrɛ diɛ guic ɣöö ci raan duɔ̱ɔ̱r dee luäŋ ɛ leni kiɛ ci raan duɔ̱ɔ̱r dee car ɛnɛ mɛ. I̱ dee a gua̱a̱ kɛ ciɛ ma̱a̱ri. Nyiee mani kɔn in te kä Africa cɔc in cuc kɛ kɛ. Go̱o̱rɛ jɛ mi ken kɛn ɛ tim kiɛ ken kɛn ɛ car ɣöö cɔc in te kɛn thi̱n. I̱ bɛcɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö dee kɔn ɛ tiɛm kɛ. Ɛn täämɛ kɔn pa̱ny kɔn. Lät kɔn yio̱w di ci ro̱ŋ. Lät kɔn yio̱w ti ci ro̱ŋ ti luni ɣöö kɛ yio̱w tɔ̱. Duŋ mi lät kɔn kɛ, kä lät kɔn kɛ la ɣöö ti kɔn kɛ, kɛ mi ci kɔn a yiap piny. Mi luni ɣöö dee raan in kam wä jek thi̱n kä kɛ nɛy diaal a tɔ̱. I think dee a gɔaa. Sorry, tɛ mi ciɛl kuk jɔɔdä. Diɛw jɛ dee a gɔaa. A cɛ dee jiɛ kä guecdä. Dɔ̱ŋ dee raan a lar ɣöö, Nyatuac yɛ ŋu lar mi ce̱tkɛ nɔmɔ kä ŋi̱i̱c jɛ yɛ thin a rom gaat ni ci na cuc kɛ rom gaat. Of course, na yɛ cuc kɔn kɛ rom gaat. Ɛn i̱ ciek ɛn dee wi̱c ɛmɛ. Ɛ jɛn tekɛ responsibility gaat kɛ mɔnɔ. I mean. Duŋni ɣöö yɔ ci cuɔc ben ɔ mi cuc ciɛ manidan. Kiɛ nyiee mani kɔn diaal te kä Africa kä kɔn. Kɛ ɣöö tekɛ system mi cɛ nɛn ɛn dee, mi cɛ nɛn. Nyiee mani kɔn rom kɛ kɔn. Ala dhor nyiee mani kɔn kä Africa rom kɛ kɔn. Mi ram mi te nyiman kä Africa ŋäcɛ jɛ ma lat ɛmɔ. Nyimuɔɔr mi thilɛ lat, thilɛ lat. Mi bi rɔm ji̱n mi ji̱ ram mi ci ku cak bi raar. Yɔ mi ciɛ thuɔ̱k, yɔ raan jiök ɛ ciɛ thuɔ̱k. Kä mi ti nyimuɔɔr kɛ lat, bi nyimuɔɔr bɛ cuɛ ciaar kɛ gaatkɛ. Dɔ̱ŋ bi wut wi̱c ciaar kɛ mɛn kɛ dee kɔ̱kiɛn. Dɔ̱ŋ thilɛ raan duɔ̱ɔ̱r. Kä tɔ̱tɔ̱ nɛ one of the thing mi dee lar ɣöö dee kɔn guic thi̱n. Rol ci kɔn ben thi̱n ni kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. La nyuɔ̱th ni ji̱ ɣöö nɛnɛ bi rɔɔdu lätdi kädi. Ca ka̱m ni ji̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ ciɛŋ. Ɣän cä wä nhiam a bär kä cän a go̱r a ɣöö topic ɛmɛ mat i̱ jɛ kɛ mä dɔ̱diɛn. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö tëë ti la wi̱i̱ a kek. A jɛ lɛl a nöŋ ɣöö bä ti kɔ̱kiɛn bä kɛ wä gɔ̱a̱t ɛn. Ani ci lɔcdä tɛth, bi Kuoth Nhial bɛ gatdɛ cial i̱ nyamadɛ kɛnɛ mucdɛ kiɛ muckɛ. Kɛ mi nhɔk Kuoth ɛn gatdɛ mɔ, dɔ̱ŋ bɛ cu dapɔ. Kɛ mi ci Kuoth ŋun ci ma ciɛ ŋun ɛnɛ. Dɔ̱ŋ go̱r Kuoth ɛ ɣöö yeth ba ram mi tëë mi bɛ lɛ lat kä society. Dee jiökni yɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth, yɛn i̱ diɛɛl in kɔn in guicä. Bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɔn kɛl kɛɛli. Ɛn mi ram mi ŋäc telephone dä. So please feel free. Go̱o̱ri jɛ mi ti yieth dhiec ɛ puɔ̱c cieŋ teni ji̱n kɛ yio̱w da̱a̱r ɔ ti mi dee kɛn ɛ wä luɔt. Tëë mi dee kɛn ɛ wä luɔt. Dee kɛ ro̱o̱diɛn mat kɛ yio̱w da̱a̱r rɛw kɔ̱kiɛn i̱ tekɛ ŋak. Mɛn mɔ dee kɛ gat ɛmɔ dee kɛn ɛ wä luɔk ɛnɔ. Ɛn bia thiaŋ aman ji̱ Australia, ji̱ America, I think bak yɛn. Ji̱ Africa bä, ɛn bia but kɛ mal kɔ diɛ ji̱ cäŋ däär kä yɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ, yɛn i̱ diaal kɔn ci ben. Tin ciɛ join kɛ jɛn cäŋ däär ɛmɛ kiɛ thiaŋ kä nɛy. Ɛn thank you. Ci lɔcdä tɛth. Kuäär ni Kuoth bɛ gat ɛmɔ bɛ Kuoth. Next time ba nöni kɔr puɔt mi gɔaa. Mi bi lɔcdan tɛth kɛ jɛ. Ɛn thank you. Good night. Ji̱ Australia.